Pertama sekali Ustaz dikirim satu video ceramah seorang Ustaz yang menyebut tentang, tak perlulah disebut nama Ustaz dan tak perlulah ditayangkan video tersebut. Cuma kesimpulan di sini. Pertanyaan daripada jemaah, mohon pencerahan Pak Ustaz, betulkah apa yang Ustaz ini katakan dalam videonya? Ustaz tersebut mengatakan, adab-adab ziarah kubur Nabi. Adab-adab ziarah kuburan Nabi. Kata beliau ada 3 adab ziarah kubur Nabi. Pertama, kita hendaklah ada azam atau tekad untuk ziarah kubur Nabi dan Masjid Nabawi. Azam, tekad untuk ziarah kubur Nabi dan Masjid Nabawi. Yang kedua, sebelum kita pergi ke Masjid Nabawi, sunat supaya kita mandi dulu sebelum ziarah kubur Nabi. Mandi dulu, mandi sunat. Dan yang ketiga, jangan lupa, ini yang paling mustahab. Sesampainya di kuburan Nabi, selain memberi salam, minta kepada Nabi agar Nabi berdoa kepada Allah agar Allah ampun dosa-dosa kita yang ziarah ini. Hadirin dan hadirat, walaupun poin yang ketiga ini Ustaz sudah jawab. Ketika ditanya tentang tafsir ayat 64 dari surat An-Nisa, kita dah belajar dah. Sebab minggu lalu kita dah belajar An-Nisa 77, 78, 79. Maknanya ayat 64 sudah kita tafsirkan. Sekarang jawaban Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adab yang pertama, hendaklah kita ada azam ziarah kubur Nabi dan Masjid Nabawi. Ustaz perbetulkan sedikit. Yang ada anjuran dari Nabi itu bukan ziarah kubur Nabi, tapi ziarah Masjid Nabawi. Sebab ada hadis sahih, la tushaddur rihal illa ila salasati masajid. Jangan kamu gagahkan pemergianmu untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi di Madinah, dan Masjidil Aqsa. Ini yang digalakkan. Oleh sebab itu, apabila kita ke Mekah, ke Madinah, sebenarnya tujuan utama bukan kuburan Nabi, tapi adalah Masjid Nabawi. Berdasarkan hadis tadi. Sebab fadilat salat dalam 3 masjid luar biasa. Semua kita tahu. Sekali salat dalam Masjidil Haram sama dengan 100,000 kali kita salat di masjid yang lain. Sekali salat dalam Masjidil Haram, Masjid Nabawi sama dengan 1000 kali. Salat sekali dalam Masjid Al-Aqsa sama dengan 500 kali. Setengah riwayat 250. Bukan kuburan Nabi maksud utama. Sebab cucu Nabi yang bernama Hasan pernah menyebut ketika ada orang yang ziarah kubur Nabi. Telingaku sendiri pernah dengar atukku Nabi Muhammad bersabda, bersalawatlah kamu kepada Nabi walaupun kamu berada di Andalusia. Madinah dengan Andalusia di Spain ribuan batu. Salawat kita tetap sampai. Sebab ada malaikat khas yang membawa salawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya panjang, terdapat di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Kita bersalawat dari Kuala Lumpur,
kita bersalawat daripada Jakarta, kita bersalawat daripada Sarawak, Sabah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, langsung dibawa oleh malaikat khas kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam riwayat tersebut Nabi Muhammad didatangkan oleh Allah rohnya untuk menjawab salawat tersebut. Jadi salawat tidak semestinya kita mesti berada ketika berada di Madinah. Itu sebabnya bagi pandangan Ustaz tak perlu kirim-kirim salam kepada Nabi. Tolong sampaikan salam dan selawat saya kepada Nabi ya kalau awak pergi umrah. No. Salawat boleh kita lakukan di mana saja kita berada. Yang kedua, mandi ketika akan ziarah kubur Nabi. Tak ada riwayat yang menyuruhkan. Berbeza mandi sempena hendak salat hari raya Idul Fitri, Idul Adha. Lain halnya mandi sempena hari Jumaat karena hendak salat Jumaat. Adapun mandi sempena hendak ziarah tak ada. Dah dua dah tertolak. Dan yang ketiga juga tertolak. Sebab ayat Quran yang berbunyi, dan kami tidak mengutus seorang rasul melainkan untuk ditaati dengan izin Allah. Kemudian apa sambungannya? Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Ini dia bahagiannya. Apabila mereka yang banyak melakukan dosa datang kepadamu, hai Muhammad, lalu mereka minta ampun pada Allah, dan engkau juga minta ampun kepada Allah bagi pihak mereka, niscaya mereka akan dapati Allah Maha Pengampun. Betul? Ada ayat ini. Tapi kata ulama tafsir, ayat ini memberi makna orang-orang yang berdosa yang hidup sezaman dengan Nabi, lalu mereka datang kepada Nabi, mohon agar Nabi tolong doakan kepada Allah agar dosa-dosa mereka diampuni oleh Allah. Selain mereka sendiri minta ampun, mereka bertawassul pada Nabi. Ketika itu Nabi masih hidup. Itu makna ayat. Bukan setelah baginda wafat. Jadi pandangan Ustaz tidak setuju dengan ketiga-tiga adab ziarah kubur Nabi. Ini disampaikan oleh Ustaz berkenaan. Wallahu a'lam. Yang kedua, apa hukum Pak Ustaz lelaki memakai emas campuran seperti rantai jam? Dan apa hukumnya apabila emas campuran itu dibawa salat? Sah atau batal salatnya? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Memang betul. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada satu hari kata Nabi sambil memegang dua benda. Yang pertama sutra pure silk. Yang kedua emas. Dipegang oleh Nabi. Emas ya. Ini bukan emas. Jam ini bukan emas. Taruhlah ini emas. Ini sutra. Apa kata Nabi ke depan para sahabat? Hazani halalun linisa'i ummati. Dua benda ini halal dari kalangan wanita-wanita dari kalangan umatku. Halal. Sutra dan emas. Wahazani, dan dua benda ini haramun lirijali ummati. Dua benda ini haram ke atas kaum laki-laki dari kalangan umatku. Hadis ini dinilai sahih oleh Syekh Nasaruddin Albani.
Wanita nak pakai sutra boleh. Wanita nak pakai emas boleh. Tapi laki-laki no. Sutra yang dimaksudkan pure silk. Sutra yang asli. Yang dibuat daripada ulat sutra. Yang kedua, emas. Emas maknanya pure emas. Itu sebabnya laki-laki kalau memakai sutra campuran memang lembut, tapi bukan pure silk, boleh. Begitu juga apabila emas tapi ada campuran dengan besi ke, dengan tembaga ke, dengan perak ke, dia bukan emas lagi namanya. Oleh sebab itu, menurut jumhurul ulama, jumhurul fuqaha, lelaki memakai sutra yang bukan sutra yang pure, yang asli. Memakai rantai jam yang bukan emas yang pure, tak ada hukumnya. Malah bila dia pakai juga hukumnya haram bila yang emas tulen. Nah, sekarang pertanyaannya bagaimana kalau dibawa salat? Kalau dibawa salat ada campuran emas sedikit, itu tidak membatalkan, juga tidak membatalkan walaupun laki-laki itu memakai pure silk menutup auratnya, juga tidak batal sebab syaratnya menutup aurat. Atau dia pakai cincin emas pure, cincin emas betul-betul emas, salatnya tetap sah. Cuma hukumnya memakai pure silk haram, memakai emas haram. Itu jelas. Tapi dia tidak melibatkan sah atau tidak sahnya salat. Salatnya sah. Hanya haram memakainya. Dia dua yang berbeza, ya. Dua yang berbeza. Memakainya haram, tapi bila kita gunakan menutup aurat, ternyata pure silk, salatnya sah karena menutup aurat. Cuma memakainya haram. Memakai emas yang pure, yang asli, salatnya sah. Sebab dia tidak termasuk perkara yang boleh membatalkan salat. Okey, pertanyaan yang ketiga, terakhir. Pak Ustaz, seorang ustaz dalam kuliah di masjid kami menyarankan agar kita kalau berdoa, hendaklah berdoa dengan Sayyidina Nafisah. Bertawasul dengan Sayyidina Nafisah yang makamnya berada di Mesir. Dia, Sayyidina Nafisah ini adalah guru dari Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i juga kuburnya di Mesir. Sebab beliau pindah dari Kufah ke Mesir. Di Mesir beliau meninggal dunia. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Bukankah kita apabila berdoa mesti direct kepada Allah? Betul. Itu sebabnya dalam buku 2, Ustaz ada sebut bab tawasul. Tawasul ada dua macam. Pertama, tawasul yang dibolehkan, dan yang kedua, tawasul yang dilarang. Yang dibolehkan 3 saja. Bertawasul, minta doa kepada orang yang masih hidup. Pak Ustaz, saya akan pergi umrah minggu hadapan. Tolong Pak Ustaz, tolong doakan agar pemergian kami lancar
pergi balik dan selamat serta mendapat umrah makbulah. Lalu Ustaz pun berdoa, lalu diaminkan oleh jamaah. Sebagaimana jemaah masukkan dalam grup, Pak Ustaz tolong doakan, mak saya sakit. Lalu Ustaz doa, dan diharap para jemaah juga tolong doa, mak si Fulan sedang sakit, mari kita doa. Boleh. Ini namanya tawasul melalui doa orang yang masih hidup. Syaratnya masih hidup. Itu yang kita sebutkan tadi. Tak boleh berdoa, minta agar Nabi Muhammad mendoakan untuk kita, agar Allah ampunkan dosa-dosa kita setelah baginda wafat. Tapi ketika baginda masih hidup, boleh. Sebagaimana Ukasyah tadi, minta Nabi supaya tolong doakan agar saya termasuk ke dalam golongan orang yang masuk syurga tanpa hisab, ya Rasulullah. Itu buktinya. Sebabnya Sayyidina Umar ibn Khattab ketika Madinah dilanda kemarau panjang, baginda telah wafat. Umar datang kepada angkelnya Rasul yang bernama Abbas. Wahai Abbas, tolong doakan kami. Kemudian Abbas pun berdoa, tak lama kemudian ujian pun turun. Mengapa Umar tidak pergi ke kuburan Nabi? Walaupun Umar yakin kedudukan Nabi di sisi Allah jauh lebih tinggi daripada Abbas. Tidak pergi ke kuburan Nabi, pergi pada Abbas, angkel baginda yang masih hidup. Ini bukti. Tawasul melalui doa orang yang masih hidup boleh. Itu tawasul pertama. Yang kedua, tawasul melalui amal-amal saleh yang kita lakukan. Ya Allah, adalah menjadi amalan saya puasa Senin Kamis, tahajud sepertiga dan witir sepertiga akhir malam, khatam membaca Al-Quran setiap 6 bulan, berkat amal-amal saleh yang telah saya lakukan itu. Tolong kuatkan ingatan anak saya yang sedang ikut peperiksaan. Permudahkan dia menjawab semua soalan-soalan ujiannya, sehingga dia layak mendapat keputusan yang cemerlang. Boleh kita menyebut amal kita kepada Allah, boleh. Yang tak boleh ni menyebut-nyebut amal baik kita kepada orang lain. Itu yang namanya sum'ah. Dua. Yang ketiga, ini yang paling utama. Sebelum kita berdoa, kita sebut banyak-banyak nama Allah. Ya Syafi, Ya Syafi, Ya Qadir, Ya Alim, Ya Hakim, Ya Latif. Sembuhkanlah penyakit si fulan. Banyak-banyak kita sebut nama Allah. Nah, di mana letaknya kita minta atau sebut nama dengan berkat Sayyid Nafisah? Tolonglah kabulkan doa kami. Tak boleh. Sebab Sayyid Nafisah telah wafat. Jangankan Nafisah, berkat Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal, berkat Abu Bakar As-Siddiq, berkat Umar ibn Khattab. Malah Al-Asma atau Ulul Albab, Ulul Azmi, Nabi-Nabi yang paling istimewa, berkat Nabi Nuh, berkat Nabi Ibrahim, berkat Nabi Musa, berkat Nabi Isa, berkat Nabi Muhammad pun tak boleh. Adapun kita bersalawat sebelum berdoa, itu bab lain. Itu bab ibadah. Bukan bertawasul kepada Nabi Muhammad. Bukan. Bukankah bila kita bersalawat kita dapat pahala? Itu maknanya salawat itu ibadah. Dia termasuk ke dalam tawasul dengan amal ibadah. Apalagi Nabi bersabda, doa tidak akan dikabulkan apabila doa itu tidak diawali dengan tahmid, alhamdulillah dan salawat. Itu maknanya
digalakkan oleh Nabi bersalawat dulu sebelum berdoa. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri